To, kadokave aphan sitame arni kangsam akardom pajirlo. Si non neli live kevang ke kaprek ason thangta ave. Arni kangsam alomso kesang amatsi live kevanglo. Kadokave ta mesen sanlang ke di. Arni kangsam akardom de ho kadokave aphanta. Ne live kevang ke di kaprek asai kadet ave. O, Jinong Teron. Mesen lang ni non amat ke jo. Kalang ma. Neli ta mesen lang. Choro lo de live nangkedodun apot. Lasi neli live kevang ke di. Kaprek athe thangta ave, mane live pen ajok nanglitum pen kachingkiji aphansi neli live kevang. Si nangchatdun bom tame. Mesen lang ni non amat ke Jinong Teron. Neli ta mesen lang. Anke kadokave ke mesen lang ma? Dipen de mesen lang bo. Choro lo mesen lang neli ta. Non mati mesen lang. Pen ke nanglitum ke Jinong Teron lapen Dipen de nanglitum mesen lang ma? Hunmili Teron lang nesi. Blessed Sunday. Thank you. Wish you the same. Anparke mesen lang ke di Hunmili Teron lang nepi. Mesen lang ma, Hunmili Teron lang nepi. Mesen lang bo korte. Longkiri Rongphar. Keme ta ne pen lo. Na pen lo ongsopi. Choro lo. Keme abang ke, keme kelangno abang ke, labang ke chinine detlo, setame neli Panjan pen, Panjan lake Nilip ahavar lo. Hunmili Teron lang nepi, mesen lang, Arnam akanghon pen nangli ke ente. Neli ta mesen lang, Arnam kanghon akangjinso pen. Lapen lang nanglitum kadokave ahirjume pen ajok neli mesen lang. Pen Robinson Kramsa. Natsi dolo Ingtipi. Natsi dolo Ingtipi. Choro lo. Neli non kedo ke neli methang ahem si dolo. Non neli kedo ke neli methang ahem mamat lo ya. Si neli ke neli methang hem chedo verve, chedo verve mane ahut pen neli te hem si dodo he dei. Sitame pini abang ke neli methang hem si chedolo. Chorolo, lapen ke Hemphu Kathar, Anita Raje kom dundelang. Lapulo hala chero dunbom nang ho, athe ingti hijan mati ya. Si ik Hemphu Kathar, chorolo. Mesen lang ke dei Hemphu Kathar. Pen Hunmili Teron Langnepi. Non lom ke hirjir nangparjuje pinbo, arju ingtungduklo titi. Oh, arju ingtungduk titi. Chorolo korte Hunmili Teron Langnepi. Hirjir abang ke dei neli ketok tang do. Ya, laso dak neli record abang dei ho. Neli record ke ingke ke bor-i bor-ilo. Anke hala neli cover pic hedi, cover photo kebi along, hala ke akimi lo, hala cover photo along hedi, la Facebook hedi, la neli FB along cover photo kebi along kachekak hirjir ketok do mati dei, lasi labangso hirjir aphan ke record ji aphan neli ane chethik bom, arjulong dappo. Lapen ke, ayo, kopi tong lone. Hi ni Jeme dah ya. Hi, hello. Mesen lang ke dei. Hi ni Jeme pu aphan abang dei, mesen lang ke dei. Anparke Hemphu Kathar, mesen lang ke dei. Ik Hemphu Kathar, mesen lang ke dei. Mesen lang kalang ma, neli ta mesen lang. Kadokave nanglitum ahirjume lapen Arnam ahirjume pen ajok neli ta mesen lang. Ke arni kangsam ke kejui rinti lo ma kadokave ho pini Sunday. Longkiri Rongphar. Pilo nenghai bo ma, ne GF pen chinglit pik dei. Oh, nanghe. Oh, nanghe ne GF pen chinglit pik dei. Kalang ma, chorolo, Longkiri Rongphar. Nangli GF pen neli chinglit o ma dei. Kelason den lalo ho. Ne mek ma, mate ne nokan ma, ne ingho ma, ne so ma, la ne mek agung ma, ante neli phu ma. Hunmili Teron Langnepi. Dam athai avelo Bokajan Lomki te. Mane nangli Hunmili Teron Langnepi, nangli Bokajan pen ma? Bokajan asor payan ma? Nangli Christian ma? Neli Christian. Non pini Pastor Day aphan nelitum, neli area ke PHABF lo. Lapen ke neli mondoli abang ke Panjan number 3 pulo, lasi pini Panjan number 3 pen setame nelitum Pastor Day aphan peman pon longlo. Kadokave keja atum pen ajok. Si girja suti det pen, anke lapu alomso, alomso mane mo pen hohoi lo ho, sajun et pen lo, non abang hem si dolo. En mesen lang, non mesen lang, non. Kalang ma. Longkiri Rongphar. Nang face pen, nang lips. Kalang ma. Dak ke dei ho. Lason chinglit chot chot dokok titi. Lalo neli ta hedi, lason kachinglit dokok titi pu hedi. Ahut pen ke mane kalidet amonit aphan setame arjudet, mane arju ak titi yat setame dodolo. Tame lason titilo, lapen ke anut kaprek atum setame neliphan ta lason titilo, mane nang lama pajat hedi, lason dodo. Lapen ke Hunmili Teron Langnepi, Bokajan lom si do, nursing training en bomte, kalang ma. Chorolo ante ahokpet arong abang ke, area abang ke konat ne korte hun neli. Lapen ke nangli number nangpiji ma? Chok, neli number nangpiji, inbox along nangpo. Inbox along nanghumri te longji. Pen adunthu abang ke hirjir nang-arjudun lang. Hirjir hedi. Hirjir abang ke neli abang ke hirjir hedi. Jasemet abang ke neli channel along humri atum an abang ke hirjir arjulongji, lapen hadak kijume kijuno hirjir sitame nanglitum chongvai longji. Pen ke channel amen abang ke Lydia Ingti Hensekpi. Nalo. Nangli along first time lo, nangli live kedam, nangkelangdun. Chorolo, nangli ta lason apor kachipi pen neli live along kevang pen apot. Sining aklong pen choropiklo. Lapen Hunmili, korte Hunmili, neli ta number nanghang ingtungduk jirpi aphan. Thangthe, lapen ke love ekta nangpidun apot tame chorolo, korte Hunmili. Si la, lapuson a love hedi. Lake mane isi ning ingsam-o. Lason si chorolo. Neli number hedi, neli number nangji, chok chingki nang, lason birta kadokave. Ahut pen ke jirpi jirpo ta chingki meme titi mati di, lasi inbox along vang tame. You're welcome ni Jimmy. Thank you so much. Lapen ke korte Hunmili, welcome te. Love nangpi pachorolo dei korte Hunmili. Ning arong-o titi. Avinash Teron. Nice. Last nangpidun, nice nangpidunlo. Thank you so much. Live nangkedodun kadokave aphan sitame ning aklong pen chorolo. Pen ke neli jasemet abang ke hirjir apharman, Karbi hirjir apharman si neli lasonlo kabor-i dam do si neli channel nanglitum humri tame hadak 17,000 subscriber, 18,000 subscriber kelepo. Si nangpaplengdun tha, 18,000 subscriber paleji aphan kaike tame nanglitum ahirjume nangji, lasi hadak neli jasemet ke ahut pen vlogs tame dokok titi. Sitame jasemet abang ke neli aim abang ke hadak ke hirjir aphansi neli thik pemelo. Si hadak hirjir jume juno lake ajirtin si prekjamlo, si nanglitum humri dam tame. Nangli YouTuber mani, lasonlo neli ta mane kabor-ilo, plengchitji mene pusi neli ta. Si chorolo nangli YouTuber mani, neliphan nangkarju ponthu pusi choro parpiklo. Si neli bor-i-olo. Athe abang ke neli channel lake hirjir aphansi panongpon. Hirjir lapen ke tomo, lapen ke nani lason live lason perform dun lahai lun akethek aphan kalilo, sitame neli ta isi akeme aphansi kamatha dam, mane kapaphrang dunji aphansi neli ta matha ponlo, si Karbi hirjir tame doji lapen ke ahut pen live lason perform dun pine lun ta dokok tahai, pen ke dance ne doji, pen hirjir perform pine ta doji. Hailo. Pen ke John Ingti. All the best. Thank you so much. Birikman. Thank you, Birikman. John Ingti. Nangliphan sitame choro par Ingti, nangliphan sitame choro parpiklo, lason apor nangchipidun pen neli live along kevang apot. Si nanglitum video kaike tame neli ta nanglangdun. Si ansose kosonlo nanglitum do-olo, paphrang pon-olo, tame ansose kapaphrang thekji aphan nanglitum a-channel aphan sitame Arnam hirjume pidun nang pen kurvangthu. Pen Longkiri Rongphar. Nanglam dokpik di, real life ta sonlo ma. Like ekta ta nangpidunlo. Lapu ya dede ha, si choro parpiklo. Neli ke ahut pen hedi pachelai pini tame dodo. Setame jasemet ke neli asema, neli asema binong pulo tangte neli ke mane silent pu ya de. Silently pu ya de. Si ahut pen ke jirpi jirpo pen hedi son ning cheparong kangnek kaningje lahai tame dodo. Tame ahokpet pen mane pen kachetong lason jirpi jirpo kachetong pulo tangte menmen chetong pulo tangte di neli ke ingnek phit lason ajat thekthelo. Mane chingkimir chingkimir lake neli sema lo. Chingkimir pen pulo tangte, mane chingki thek pu ya de. Si neli ke lason lo. Neli sema abang ke real abang te, real life abang te di. An mane dojoi ya de. Son hoi ya lo. Anke nice lo video seta. Thank you. Pen neli ta subscribe et lo ni lang mesen lo. Choro parpiklo. Neli Lydia Ingti Hansekpi channel. Nanglitum nang support dun pen apot non neli 17,000 par-etlo, non 18,000 subscribers an kelepo si nangpapleng dunji aphan choningrilo kadokave aphan ta. Lalo. Oh, labang ke Assamese pen jo. Moi dukhiya Karbi lora da. Moi dukhiya Karbi lora. Hi, kor pora hoi apuni? Neli abang ke di, neli ke Panjan pen, Panjan pen lo. Si choro parpiklo, lason live kevang apor nangchipi apot, Panjan Angjok Ingti village pen. Lapen ke Terang R. Terang R, good evening. Lai thekta. Good evening. Good evening too. Thank you so much. Wish you the same. Broken de neke. Choro parpiklo, kadokave aphan tame, ne live along nangkahumri pen apot, Longkiri Rongphar kalang ma. Bye, duty dampo neke. God bless you. Thank you so much. Hirjume nangkipi apot. Anke blessing nangkipidun apot choro parpiklo, Longkiri Rongphar lapen nangli sai along an tame Arnam ahirjume pidun nang. Karbi Gaming, nang subscribe dunpo ni, dunpo ti. Thank you lo nangliphan tame. Si nangliphan tame thank you lo. Ansose neli channel aphan. Pen neli channel jongsi lapu-an mane paprang dunlo putangte neli ta kosonlo keklem kedam hedi mesenpo lapen ke keklem kedam tame ning arongpo. Nanglitum a-support ko-an ma la-ansi neli ta ning cheparong thekchotpo. Lalo. Rat ahirjume kaike sitame nangji. Nangli BF do ma? Neli BF hedi, neli ke neli BF dolo. Si chorolo nangkarju pen apot tame. Lapen adunthu abang ke Moi Dukhiya Karbi lora. Assamese pensi labang ke amen chetok he. Nangli lam ingsampik, ingsamvik bo. Chorolo Moi Dukhiya Karbi lora, nangli lam ingsamvik bo. Neliphan nangkipu apot lasi neli lam ingsam ne ingsamse ne chininedetlo. Tame neli sema abang ke di, mane dojoi hoi ya de, lason ya. Dodo ahut pen, la jirpi jirpo pen chetonglo putangte, mane ne jirpi atum pen kangnek kaningje, lason ta do. Son ning cheparong apor apor ta do, tame mane jasemet abang ke dojoi hoi ya de, son ajat lo. Anke isi alam nangliphan arju ingtung, Moi Dukhiya Karbi lora nangli Assamese pensi nangli FB amen chetoklo. Lasi nangli pilo Assamese school pen ma, Assamese medium pen ma, English medium pen ma, neliphan nang reply thutha. Pen ke nangli Christian ma, chorolo neli Christian, neli ke Panjan lo, PHABF area pen lo, lapen neli mondoli lake Panjan number 3 Baptist Church lo. Lapen ke choro parpiklo, abangphutin aphan sitame. La lake yo, choro parpiklo kadokave aphan sitame live kevang apot, okay. Dhonyobad thakil apunaloi. Thank you so much. Bisi thanks disu. Bisi thanks dei. Aru same to you, nilita Christian lo. Thank you so much. Nangli sitame, nangli dhorom nangchethan apot, lasi itum Christian lapen Honghari lapen Hindu lapen ke aron kimi punoi setame itum Karbi tangte Karbi lo, itum ning isi do nangji, itum ning isi dolo pu tangte akethek atum pusitame akimi aphan matha pon nangpo, lapen kacharlidun kangtung atum aphan pusitame, mane kacharlidunji atum sitame ning isi dodunlo pu tangte, itum isinat akachingthur lapen isinat kosonlo akachinghon pensi itum khei peprang thekpo. Pen dia Moi Dukhiya Karbi Lora, neli ke Assamese medium, Nagaon, Assam pen. Thank you, chorolo nangliphan tame lapuson nangkachethan pen apot. Si ning ingsam-olo nangliphan ta. Neli live along apor nangchipidun pen apot. Lalo, chorolo. Neli sitame hedi, neli ta Assamese medium pen lo, si choro parpiklo. Pen ke adunthu nangpidunthu langlo. Kurvangthulo nangliphan ta kardom. Chorolo kardom. Chorolo kardom, Moi Dukhiya Karbi Lora. Moi Dukhiya Karbi Lora pu mati do. Si isi lam ako arjudunthu ingtung, nangliphan, Moi Dukhiya Karbi Lora, nangliphan hedi isi alam neli nangkarju kangtung abang ke lalo. Nangli men binong ke koson ne, nangchethanji ma? Nangli Umrongso vanglo ma? Neli Umrongso abang vangvelang, tame nelitum kachepithik do, jirpi jirpo atum pen. Umrongso kevangji aphan kachepithik do. Lasi mo chetonglonang Umrongso, nelitum vanglo pulo tangte. Chorolo. Si Moi Dukhiya Karbi Lora, nangliphan karju kangtung. Answer nangpitha, nangli ahok amen koson ne. Neli men ke Jitu Tokbi pu, Omsoi pen, Omsoi pu ma, Omsoi pulo, Omsoi pen. Kalang ma, choro parpiklo nangliphan, nangli men nangchethanpo, Jitu Tokbi. Si hala Moi Dukhiya Karbi Lora alangliphan friend kedo atum an setame, nanglitum humri tame, friend kedo atum an tame, nanglitum chini ingtungduk alangli men pulo tangte, Jitu Tokbi pu henlo. Si girlfriend nangjuitha. Ophil pu bade, girlfriend nangjuitha. Vangji, kijuiji aphan, kevangji aphan nelitum chesiklo, neli jirpi lapen neli jirpo atum pen. Si Umsoi kali, Omsoi, Amsoi, Nagaon, Assam. Ta chorolo. Mane neli abang mathadamlo Umsoi pulo hedi. Ane Umsoi aphansi mane neli abang ke chinidam ronglo, bujidam ronglo. Si sorry. Omsoi, Nagaon, Assam. Chorolo nangliphan ta. Tangte non kedo ke Jitu Tokbi, ik nangli non kedo ke konat ne ante? Non kedobom ke. Non nangli kedobom abang konat ne, nangli chethanji ma? Neli hedi non neli nanglitum along live kevang ke pini charge damjui mati di, amatsi jo nonsi battery charge ponbomlo. Si battery charge bom pensi nanglitum aphan nangchingkidunbomlo. Si nanglitum ta nangchingkidunbomnoi. Moi Dukhiya Karbi Lora. Rong si do neli ke kalang ma, to chorolo. Ning aronglo, nangli nangchethan apot. Neli ta non rong si do, lapen Neli rong ke Panjan lo, Angjok Ingti arong lo. Choro lo jo live nang kevang bom atum sitame dolang lasi ning aklong pen choro lo kachingki pon rap pensi phan, nanglitum kevang apot. Lasi nanglitum abangphutin aphan sitame neli kosonlo nangchoningri dunlo, neli hirjir aphan karjuji aphan, ninghang pulo tangte hala Lydia Ingti Hansekpi pu along humri damtha, neli YouTube channel amen lo Lydia Ingti Hansekpi. Ladak jasemet abangke hirjir aphansi panonglo, ahut pen vlogs koridet titi. Do live perform pini, mane ninghang ahut hedi son live perform dundun tame do. Lahai ta thek pon longpo si nanglitum neli hirjir karjulong chot kali, bonta me nanglitum ahirjume apharman pen ajoksi neli live perform dundun tame, nanglitum ahirjume penlo. Lasi ansose neli channel aphan aphrang kedam thekji aphan nangcherap chitu duntha, neli 17,000 subscriber an par tanglo, non 18,000 subscriber an kele tupo, si nanglitum nangcherap dun bomtha. Hunmili Teron Langnepi. Arnam ahirjume ansose pidun nangte nangli long sitame lapuson apor nangchipi pen live pen live kevang apot lapen matha along sitame keklem kedam along sitame Arnam ahirjume pidun nangte. Choro lo korte nangliphan tame pen ke puthot nangliphan choro thulo love nangpidun pen apot. Si labangso love ke dia ador su-o khangjang lo. Si lapuson a love kachipi hedi isi kanghon nangthek. Lasi neli ning ingsam-olo. Nangli hirjume kaike sitame nangji. Si choro lo. Si Moi Dokhia Karbi Lora, alangli neliphan nangpithulo. Panjan mane Silonijan anatthu natlo bodi. O kalanglo nelitum ke Silonijan pen vanglote, kosonlo ho, direct Bogijan nanglepo, lapen Bogijan pen vangthulote Chokihola lapen Merabheti an nanglelo, bahapu Bokial pen pusitame Merabheti an nanglelo putangte side nelitum Panjan nanglutphitpo. Choro lo, Silonijan aside lo nelitum ke. Choro lo, live nangkedodun abangphutin aphan tame. Neli ahut isi ke neli Lydia Ingti Hansekpi pu pensi neli penang an subscriber sitame longlo. Pen aphi abangke neli channel hedi kachelar do. Si Sengbiri pusi neli laso hu chibilo. Si Sengbiri pu chibilo amatsi neli, nanglitum kadokave sitame chinilo, Nongnam Chethangklong akehai Christine Teron alangli abang neliphan nangpulo, nangli men ke chelarledet si kemelo athema lata jumesen henone bonsitame nangli aphrang an kevang ponbom ke Lydia Ingti Hansekpi amen pensi nangli lapu-an kevang bom pen apotsi nangli channel abangke amen chelar ik-edet non pusi neliphan nangpu. Amatsi neli alangliphan lapen alangliphan alangli det delo penang an atum nangpulo sitame nangkipu chenglo la kehai Christine Teron. Diphu City rep he alanglisi neliphan nangpu chenglo. Amatsi neli chemathalo. Choklo neli channel abangke chelarlelo amen pu-anlo amatsi ako aphi Lydia Ingti Hansekpi pu pensi non vangbom vangbomlo. Non an abangke 17,000 subscribers an par tanglo. 18,000 kelepo. Si rat ahirjume kaike sitame nangji. Si nanglitum aphan choro parpiklo. Neli live kevang jo. Roslyn Rongpipi. Lamthe kehirjume pikpik ti neng nang ansose nangphrang kevangji mesen pen video kebonai longverji aphan Arnam ahirjume pedover nang. Choro lo, nangphan, nangliphan sitame choro parpiklo. Pen adunthu kachoro pi ingtung. Jasemet love nangpidun pen apot si labangso love ke neli ning ingsam-olo jirpi. Si nangli tame neliphan nang support dun pen apot si neli ning ingsam-olo. Si Arnam ahirjume nangli longthot sitame kedo thunang. Non nanglitum pen kachingki ke jo neli live kevang hedi. Battery chut pon-kok si neli live vangbomlo. Jo. Si nanglitum tame apor nangchipidun apotsi ning aklong pen chorolo. Rosalyn Rongpipi korte mate Nenghai, nangli non kedo ke konat tongdun he, nangchethanji ma? Hai, nangli non do ke konat ne? Nangchethanji ma? Yo, ingsamri. Ingsamri. Ne Golaghat si do ning kalang ma to chorolo, pini kama mate sai do si dampo, si vangvelang pulo tangte, kevang along an tame mesen pen kevang longji aphan Arnam ahirjume pidun nang. Chorolo. Pen adunthu abangke kadokave aphan sitame neli choro parpiklo live kevang apor nangchipidun pen apot si. Oh, vangbomlang jo, live vangbomlang. Choro parpiklo. Ning arong-o, nanglitum pen live kedo long rapet mati, nangkehumridun pen apot, kachingki long pen apot. Rosalyn, love and light nangpidun, choro parpiklo. Si non abangke, tangte laso live abangke pini abangke ington ponkok lonang, mo apor kaprek puthot chetong thu lonang. Si kadokave live nangkedodun abangphu bangphi aphan ning aklong pen chorolo. Tangte mo puthot chetong thu lonang. Bye bye. Surji JT. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kadokave aphan sitame bye bye. Mo puthot chetong thu lonang.